Sabka Saath Sabka Vikas hwnwi haphangni achukthaio achuk phano hachwk Tiprasa kamio tabukbo juda juda sepsa phaching keplejak Tiprasarok. Tiprasarokni manthai man banta rwnai hwnwi sanai IPFT haphangni mokolo tabukbo joto Tiprasa kamio thangwi sogwiya khun. Haini bagwino bisi 25 yachwi haphang yak swlangmani ulo BJP IPFT haphango phaimani ulobo Tiprasa kami amchaini mangpili sajakya khun. Dolai Hangkor Monu block o khopjak Domasera Bazar Hoku Twisa hatini simi Achak Kumar Para, Bichitra Para tei Jamisera kami thangphai lamani mwkhang tini lukurok thani swrangchati kokthumni bisingtwi tubujakha. Lama wngkha thang laisuni bagwi kwrwngmung buduk, phiya lama se hamya hwnkhe haikhe kwrwngsa bai tei kwrwngsa kwrwngwi mannai. Watwi wa pantwi phaikhe o lama twi borok himwi maya wngtwi malkhung, bike, cycle joto harpego kwchagwi thango, haini bai thang laisu khlai tongya wngjak o kamini lukurok. Thangnai CPIM haphangni jorao wairok bai lama kaham kisa khlai rwjakdi hwnwi sankha, phiya yak bukcha wngkha. O amchaini Tiprasarok thang laisu khainani bagwi belaino jwngjalo kwlaijak, harpekni bagwi malkhung khobwi juda juda rwkakhungrok kwchajak lamao watwi harpek wngkhe. Birimani kokno sayawi siring tongwi manliya o amchaini Tiprasarok, haini bai khorang ma tisakha. Thangnai yaksi haphangni jorao kok simi mankha, lama kaham manliya, haini bai tabuk BJP IPFT haphang Sabka Saath Sabka Vikas hwnwi sama tongo, haini bagwino tabuk BJP IPFT haphangno koiwi tongo Hoku Twisa hati, Achak Kumar Para tei Bichitra Para kamini tong kosong Tiprasarok lama simi phano kaham khlai rwjakdi hwnwi. Khwnai naidi kamini tong kosong lukurokni kengaimung khorang borokni khuktwino. Hinkhe sorkarni thani nwng tamo kok sana muchuk ba tamo sana muchuk? Tamo koina muchuk? Kaka sika abo to chwng tomo lama kaisa jodi porsa jodi kaham wngkha kai, kita kisa santi sringkhola babe tongmani hamta. Aw, thanglaiso kisa kaham wngkha mo. Thanglaiso chwng hor sal chini tongmani hamo. Ta khe chwng oi phai khe bote jotono chwng ta kisa kosto wngwi tongkha lamani bagwi bibranto. Oh. Hinkhe nwng to tabuk phaimani se tabuk cycle sungwi se nokhorwi ma phaichio hinkhe obo tabuk lamano nwng kisa daktino kaham kai rina wngthong omtwi rok sana de muchuk? Muchuk abole. Hambai kakano. Abo lama chini mo thanglaisu phailaisu khub osubida, lama kaisa kaham hamkha kai chini khub subida. Chwng omono lamano kisa kaham pokhe chwng kisa thanglaisu phailaisu sini bagwi chwng hamari naio. Chwng koijago. Baba hai de na. Aw, do hambai kakano. Hinkhe dorano aro kok thaisa thainwi sungono, irobo jehe lama chaya nukjakha. Hinkhe imutak boro thangnai lama hinjak. Dumasora to Twi Banglai Sora. Aro baya Jabi Sora andar thango. Hinkhe imo lama tinta ponchayat ni lama. Hinkhe bo ponchayat ni kalai bo. Dokhin Dumasora aro Jamisora, Botola. Tinta ponchayat o i lama kaisa cholio. Hinkhe block hinkhe bo block wngkha? Mono RD block. District? Dhalai district, Longtrai Valley. Hinkhe i lamano nwng tai hinai gari chalai bo bo hai ma tong? Gari to saptago wainwi rok ma sanambo i lama je chaya, lama kepilek. Hinkhe lama to watwi ya hinkhe to motamoti choli, watwi hinkhe to cholibo maya, dumlai nango. Tini kulum kasa apot bipot hinkhe thang phai maya, phai maya. Hinkhe prai i lama to yo onek jon balai kha, prai delivery rok wngjak i lama go, lama chen bago. Hinkhe onek jon kulum kasa de bo thwi rok bo thangkha, agi rok bo tak to abo to aswk kongkor bo kwrwi ba, asa tasa tong thini. Wngya agi asa rok kwrwi sini sakang to malaria rok prai thwi thangkha. Malaria diarrhea de o. Hinkhe i lamano tabuk nwng dakti dakti de kiya sorkarni bakhak twi salamwi rwna bagwi sana muchuk je pharisak. Sorkar BJP IPFT sorkar i lamano sanamwi rwkhai chini i tinta ponchayat ni borok subida rwngnai ba thanglaiso kaham wngnai. Do hinkhe darano hambai. Do. Ang tini bo gari ma kaya iko himi phayu. Dra, hingke nwng sorkarni thani tamo koina muchungwi lamano twiwi? Ang khai songthana onurodh khaio, o lamano chwngno kisa kaham khe swnamwi rwkhe chwng borokno tai kisa hambai hin chong manta. Chwng lama simple no kaham nai tongo. O lama chwng kaham mankhe chwng tai kisa santi wngnai. Himnani thanani gari gura chwng jotono chwng manthanai chong manta. Ei omo hai. Eko ang bazarni phaijak mansi kaham khe himale lama jotono slip se ri tongkha. Omo hai ta. Thangma hana bla. Oh. Himi je mali hingke. Hambai darano. Hambai. Eko omo hai lama rwna himna muchung hai ta. Yapri semiya. O jaga. CPIM haponi jorao bo Hoku Twisa amchaini kwrwng kwrwng kamini lukurok lama kaham khe swnamwi rwjakliya, aphuru bo sanwi yak bukcha wngkha. Tabuk BJP IPFT hapangni thani mokol lokjak ma tongmano. Buphuru swnamwi rwjakno lama tabuk borokni naisingmung buphuru paino siya, phiyaba naisingmung khe tabukbo.